tali sa waist. Medium semi-large. Code na lang ako dito ng gatas. Mine gatas. Ang ganda ng tali niya. Mine gatas. Ay, garterize to. Sis Angel, ano to? Waistline relax size is 24 hanggang 34. Pag di siya na-stretch, 24 sis, ang relax size. Stretch yung ube. Yes, stretch sis Jaya. This one, garterize. Yes, imay mo na. Pa-flex ng red po. Anong size sa red sis? Hanapan kita ng boyfriend. Ay, just joke lang. Large size. Code na lang ako dito ng halaman. Mine halaman large. Halaman. Next. Medium large. Rosas 350. Garter sa waist. Rosas 350. Alin yan sis Elsie? Mine mo to sis Elsie. Ube sis Lovejoy yours. 350. 123. 123. Next. XL. Double XL. Mine na lang ako dito ng ruby. Ruby, ruby, ruby. Mine ruby. Simplihan lang natin ang atake. Large XL, bulsa 350. Mine bulsa. Dark pink sa likod. Dark pink. Ito to. Quality to sis. Branded yan. Large XL mabigat. Mine mabigat, large XL. 350, mine mabigat. Next. Wow. Large XL, mine ako na, painting. Mine painting, ang ganda. Parang kinulayan lang ng bata. Pero, print yan sis. Ganda. Mine painting. Ano daw yun? Aling open. Ay, oo. Sis Elsie, patahin mo na lang. Ang ganda nga nun. Pink or red, size XS to small. Wait lang ha, i-check ko. Ito. Ay, hindi. May tali sa waist, med to large. Pa-mermaid cut yan, Serena ang code. Mine Serena, ruch sa harap. Mine Serena, med to large. Next. Ito sis. May tali sa waist. Medium, semi-large. Mine na lang ako dito ng abstract. Abstract. Painting sis Reg. Painting 350 yours. Ruby, Ruby, Ruby. Ito si Ruby. Mine mo na to. Sis Elsie. XL, double XL. Double lining yan. Ruby. Mine Ruby. Ay. Hi sis Fanny. Ito sis. Garter sa waist, small medium. Code ng vintage. Mine vintage, working po ang botones. 350, mine vintage. Next, navy blue. Large, navy 350. Mine navy 350 large. Navy, navy. Next, adjustable sa waist, may patali. Med large, code ng powder. Textured ang kanyang tela mga sis. Powder, 350 powder. Ito red. Small med pala to. Para siyang paano. Hanggang 28 sa waistline. Small medium. Botones 350. Trendy yan. Mine botones 350. Sis ano. Yours na si Ruby, sis Elsie. Navy, sis Lovejoy. Next. Large XL maroon. Mine maroon. Ayan, sis Elsie. Ang dami mo na dito. Ang dami. Olo. Wait lang. Ano size ko? Uy, large XL din. Garter sa waist, Donya. Ang quality ng tela. Ko dyan, Donya. Donya. Next. Small to med. Garter waist. Mine ako ng maxi. Mine maxi. No sis. Design lang yung buttons. Maroon, maroon. Sis, Jonalyn Brillantes, okay na? Your sis. Ha? Old man. Bakit yung sasagsahan? Namay na si Navy sis. 2XL. Kalawang 350. Kalawang. 2XL. Mine kalawang. Bias cut to. Large size hanggang XL carry mga sis. Mine ako dito bias. Mine bias. Large XL. 350 bias. Next, small to med, small to med. Donya. With inner lining si Donya, 350. Mine, Donya.
Next. Pop-up sleeve yan. XL, double XL. Mine tali. Mine tali. Ay, okay. Sige, more blue. More blue, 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 by blue. Next is embroidered to. Medium size. Code na lang ng baby. Mine baby, mine baby. Medium size. Pa-code ng baby, 350. Next. Adjustable tali sa waist. Large size, adjust. Mine adjust large. Code adjust. Kasi ito, kanina ko pa ito, hindi ma-flex, may pa-open sa likod. Bet nyo ba, pwede papalitan si Ruby yung sa kalawang. Ano yun? Ruby tsaka kalawang. Ano yung kalawang? Eto ba? Sis Elsie? Pwede naman. Next. Small to mid, mine ng eyelet. Mine eyelet, small mid. 350. Mine eyelet. Next. Bias is Eden, yours. Bias, 350. Size tong blue sis. Alin? Ito po, medium. Ito sis eyelet ulit. Smack sa likod, medium, semi-large. Malinis. 350, mine, malinis. Mine, malinis. Next. Small. Small semi-med, corset. Mine corset, small semi-med. Next is smacking. Sige daw. Sige. Pinalit mo na, be? Ito to. Yung kay sis Elsie. Oo. Small, medium, semi-large carry. Mine ang smack. Mine smack. Code smack. Next. Med to large, garter sa waist, Cuello. Mine Cuello, med to large. Mine Cuello. May PM si Sis Dina, be. Next is medium semi-large, polka. Mine polka. Wala na yun. Nakuha na. Ay, sabi ko papaayuda ko to. Wait lang. Sis, eto pala. Para mamaya another free na naman. For free, sa may na po. Pang 10 comment, code na lang ako dito ng ginto. Mine ginto. After break up. Mine ginto. Pamay ng ginto. Eto sis, etong blue. Open yung likod nyo. Mine ginto. Sis Sofia, sis Darling, sis Maricar. Sis Darling. Sis Darling. Sis Sofia. Sis Maricar. Sis Darling. Your Sis Darling. Screenshot. 1, 2, 3, 1, 2, 3.